أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу, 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 Аллагь. Суннат намазлар бар бизге къылмагъа яхшы болагъан, ахыратыбызгъа яхшы болагъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзюню яшавунда борч намаздан къайры суннат намазланы гьакъында бугюн эсгережекмен, къайсыларын къылгъан деп айтып. Биринчиси, то есть, суннат тюгюл тайпасы жамаатны къылма, отдельно оьзю адам къылса, шосу деп, шосун эсгережекмен, иншааллагь. Биринчисидир борч намазлардан байлавлу гелеген намазлар. Оланы да бар гючленген суннат тайпалар да бар, гючленмеген тайпалар да. Гючленген суннатны арасына гиредир эртен намазны къылгъан чагъы алдындагъы суннат намаз, сонг тюш намазны алдында эки ракат намаз, тюш намаздан сонг да эки ракат намаз, сонг маркачадан сонг да эки ракат намаз ва яссы намаздан сонг да эки ракат суннат намаз. Шу бар, орусча айтгъанлай, усиленный суннаты деп, шу гючленген суннатлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бек тутуп юрютеген суннатлар болгъан шу бар. Имам Бухари, имам Муслимден гелеген гьадис бар, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны Умар асгьабаны уланы Ибну Умар айта: «حفظت من النبي صلى الله عليه وسلم 10 ركعات», Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан мен 10 ракаат намазны эсиме салдым, дей. Ай, суннат намазланы эсгере. «ركعتين قبل الظهر», тюш намазны алдында эки ракаат эсиме салдым, дей. «وركعتين بعدها», эки ракаат сонг да, тюш намаздан сонг. «وركعتين بعد المغرب في بيته», сонг да эки ракаат маркачадан сонг къылагъан, уьюнде къылгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, дей. «وركعتين بعد العشاء في بيته», яссы намаздан сонг да къылды эки ракаатны, дей, уьюнде. «وركعتين قبل صلاة الصبح», ва эки ракаатны эртен намазны къылгъан чагъы. Эртен намазны вакътиси гелгенчеге тюгюл, эртен намазны вакътиси гелип, намаз чакъырып, намаз къылгъан чагъы эртен намазны, шону, шо азан да къамат да арасында суннат намаз. Шу Ибну Умар эсгере, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан шуланы эсиме салдым деп айтып. О саялгъа алимлер бу гьадислеге гёре айта бизге, шу лап гючленген суннат намазлар шулар дей. Шу эсгергенлер. Бу суннат намазланы да, гьали шу усиленныйлени арасында лап да дагъы да бек сыйлысыдыр, къардашларым, эртен намазны къылгъан чагъы къылынагъан суннат намаз. О гьакъда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам кёп гьадислер эсгере. Шоланы бирисидир, анабыз Айшатдан геле, радияллагьу ангьа, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعهدا منه على ركعتي الفجر». Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам, дей, суннат намазланы арасында лап кёп тутагъан, лап кёп юрютеген дюр эди, дей, эртен намазны алдындагъы суннат намаз. Шо лап кёп юрюте эди. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадиси бар: «ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها». Эки ракаат суннат намаз, эртен намазны къылгъан чагъы, шу дюньядан да, дюньяны бар шо байлыгъы, матагь-малындан барындан да сыйлы деп эсгерген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Нечик сыйлыдыр, къардашларым, бизин ахыратыбызгъа сыйлы. Биз бу дюньяда о байлыкъны гёрмесек де, ахыратда Расулуллагь алейгьиссалату вассалам айтгъан къайдада, иншааллагь, ону биз байлыгъын, ону биз зувабын гёрежекбиз. Шуну бизге юрютмеге, тутмагъа яхшы болажакъ. Эгерден юрютмейгенлер бар буса, шуну юрютмеге къаст этейик, къардашларым. Сонг да дагъы да неусиленный суннатлар бар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир-бирде ну, енгил оьтгерип къоягъан, асгьабалагъа къыйын болмасын деп айтып, бираз гьадислерде токъташыв геле, тек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир-бирде асгьабалагъа этмей къойса да ярай деген къайдада ёл берип къоя болгъан. Шо неусиленный, гючленмеген суннатлар арасындадыр. Шо тюш намазны алдына гьали эки ракат деп айтылгъан эди. Шогъар дагъы да эки ракат къошула. Шо тюш намазны алдына общий дёрт къылына, дёрт ракат, экишер ракат, эки ракаты усиленный, эки ракаты неусиленный къайдада. О гьакъда да анабыз Айшатдан геле, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьакъындан: «أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع أربعا قبل الظهر». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам тюш намазны алдында дёрт ракат экишер къылмаса къоймай эди. Гьар заманда шолай къылып тургъан, дей. Ва эки ракат эртен намазны алдында да къыла эди деп эсгерген шо гьадисде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьакъындан. Сонг имам Муслимде бар о гьадис. كان صلى الله عليه وسلم يصلي في بيته قبل الظهر أربعا ثم يخرج فيصلي بالناس ثم يدخل فيصلي ركعتين. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьйден чыкъгъанчагъа тюш намазны алдына дёрт ракаат къыла эди, экешер ракаат этип. Сонг уьйден чыгъып барып межитде намаз къыла эди адамлар булан, уьйге гелгенде къайтып эки ракаат къыла эди деп эсгерген анабыз Айшатдан шу гьадис, имам Муслим гелтире. Тюш намаздан сонг да къылмакъгъа, дёрт ракаат къылмакъгъа тоже айтылына, эки ракаат усиленный, эки ракаат неусиленный. Огъар да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар. Сонг да дагъы да бек бизде особенно жагьиллер юрютмейген зат, жума намаздан сонг суннат намазлар ёкъ деп айтып, туруп гетеген жагьил яшлар кёп бар. Основном, ну, тюш намаздан сонг къылына дей, гьадислер бар огъар дей. А жума намаздан сонг эсгерилген гьадислер ёкъ деп, тюш намазгъа айтылгъан зат о жумагъа гирмей деп айтып туруп гете. Гьали тюш намазны да, жуманы да айырмагъа сюе. Амма тек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам о гьакъда да бизге баян эте, имам Муслим гелтиреген токъташылгъан гьадис. Шу гьадис ёкъ дегенлеге шуну эсгермеге ярай. Имам Муслим гелтире бу гьадисни. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «إذا صلى أحدكم الجمعة فليصل بعدها أربعا». Эгерден сиз жуманы къылгъан сонг, дей, къылыгъыз, дей, дёрт ракаат суннат намаз, дей, экешер бёлюп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташылгъан, имам Муслим гелтиреген гьадиси. О саялгъа жумадан сонг къылынамы деп сораймыса, гертиден де къылынма тарыкъ, суннатгъа гире. Усиленный деп айтылмаса да, шо суннатгъа гирине, къардашлар, токъташылгъан гьадислеге гёре. Сонг жуманы алдына да къылгъан деп эсгере. Имам Тирмизи айта, Ибну Масъуд айта, радияллагьу ангьу: «كان يصلي قبل الجمعة أربعا وبعدها أربعا». Жуманы алдына да къыла эди дёрт ракаат, дей, жумадан сонг да къыла эди дёрт ракаат деп эсгерген Ибну Масъуд, радияллагьу ангьу. Сонг дагъы да гючленмеген сюннетлени арасына гире дёрт ракаат суннат намаз. Бу дёрт ракаат дегенде, къардашлар, мен гьар заманда да айтылып къала, бу экешер, экешер бёлюп этмеге яхшы болгъаны. Экешер, экешер. Дёрт ракаат суннат намазны бёлюп этмеге яхшы, экешер этип, аср намазны, экинни намазны алдына. О гьакъда бек сююнч гьадис бар, къардашлар, барыбызгъа да. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Ибну Умардан гелеген гьадисде айта: «رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا». Аллагьу Тааланы рагьмусу болсун экинни намазны алдына дёрт ракаат суннат намаз къылгъан адамгъа. Къарагъыз, къардашлар, Аллагьу Таала бизге, Аллагь рагьмусу болсун деп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дуа эте тура. Уже дуа этип битген, къардашлар. Аллагьны рагьмусу болсун экинни намазны алдына дёрт ракаат суннат намаз къылгъан адамгъа деп эсгерген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг асгьабалар оьзлени гьадисинде эсгере: «Биз, дей, Мадинадагъы заман намаз чакъыргъанда барыбыз да алгъасай эдик багъаналагъа, дей. Межит ичиндеги багъаналагъа алгъасай эдик, сутуракълагъа, ва эки ракаат суннат намаз къыла эдик, дей, намаз къылгъанчагъа, борч намаз къылгъанчагъа барып суннат намаз къыла болгъан». Шо да бек макъталгъан суннат намаз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю асгьабаларына гёрсетген. Ай, булар алгъасай болгъан, «حتى إن الغريب ليدخل فيحسب أن الصلاة قد صليت». Бир-бирде эсине геле, дей, межитге геч болуп гелгенлер, биз суннат намаз къылып алгъасап айланагъанда эсине геле, дей, гелген адам: «Я, шулар, по-моему, маракачаны къылып битди де къошай», — деп. Шонча да шо гьалда биз гючлю къайда да шо суннатны юрюте эдик, дей. Гелген, геч болуп гелген адам эсине геле, дей, биз маракачаны къылып битдик къошай деп айтып. О саялгъа шу суннатны да юрютмеге къаст этме тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге гёрсетген. Ахыратыбызгъа, иншааллагь, бизге шо артыкъ зувап болмажакъ, къардашлар. Дюньяда бизге нечикдир оюбузда артыкъ акъча болмайгъанда йимик, ахыратыбызгъа да артыкъ зувап болмажакъ бирде. Наоборот, бизге даражалар кёп болуп, женнетде Аллагь ону толтуруп, камил этип бережек, иншааллагь. Сонг да яс намазны алдында да бир алгъасап, алгъасап дегенде, арканларын этип, паузаны да юрютюп, тез намаз къылса яхшы деп эсгерген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ай, алгъасап дегенде, шо положенный къайда юрютесен, тек узатмайлы шону къыласан суннат намазны. Вообще, общий алгъанда, любой намазны, намаз чакъыргъан вакътисинде, шо къамат этгенчеги заманында суннат намаз бар. О гьакъда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, Бухари, Муслимде геле: «بين كل أذانين صلاة لمن شاء». Гьар намаз чакъырмакъны да, къаматны да арасында суннат намаз бар деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьч керен айтгъан. Гьар намаз чакъырмакъ, къамат арасында намаз бар. Гьар намаз чакъырмакъ, къамат арасында намаз бар деп уьч керен айтгъан. Сонг уьчюнчю гезик айтгъан сонг къошгъан «لمن شاء» деп, ким сюйсе деген. Муну зат англата, къардашларым, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам «ким сюйсе» деп айтгъан сёзю уже ону бек гючлю сюннетден тайдырып къоя. Шо «ким сюйсе» деп айтгъан сёзлери ону гючлю сюннетден тайдырып къоя. Ну, хас этген намазлар болса тюгюл де. О саялгъа намаз чакъыргъан сонг къылма сюеген адам бар буса, суннат намазны шу гьадисге гёре юрютсе, иншааллагь, шо ратибатгъа саналажакъ, суннат намазгъа саналажакъ. Сонг да суннат намазланы жамаат булан къылмагъа суннат тюгюл деп эсгерген эди. Шонда биринчиси намазлардан байлавлу. Гьали намаздан сонг, намазны алдында, намазны артында деп эсгерген эди. А бир-бир намазлар бар, жамаат булан къылмагъа суннат тюгюл, амма тек намазындан байлавлу тюгюл, борч намазындан сени байлавлу тюгюл. Шо намазланы бирисидир межитге гиргенде, межитни гьюрмети учун къылынагъан тагьият намаз. Тагьият деп айта, как приветственный деген зат. Шо да эки ракаатдыр, адам межитге гелип олтургъанчагъа. Шо адам межитге гелип олтургъанчагъа къылагъан намаз, шо тагьият дей. Алимлер общий бизге правила сала, мисал учун, адам намаз вакътиси гелди, межитге гирди, межитде бирев де ёкъ, мисал учун. Бир ёлдагъы межит болсун яда юртда башгъалыкъ ёкъ. Мисал учун, адам межитге гирип, борч намазын къылып гетип къалайым гьали деп, шо тагьият намаз да къылмайлы, борч намаз къылып гетсе, шогъар шо тагьият йимик санала. Как приветственный де санала, борч намаз да санала. Шо правиланы эсигизге салып къойма ярай, эгерден адам бир ёлда, бир ерде алгъасап зат этемсе, шо борч намазын къылып къойса да, шогъар шо тагьият как приветственный намазгъа гирип къала. Экисин де бирче къылгъандай болуп къала. Амма тек отдельно къылып тагьиятны, сонг борчну да къылса, о дагъы да бек сыйлыдыр. Шу тагьият намаз бир суннатден. Дагъы да башгъа уллу суннатдыр Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бизге гёрсетген витру намаз. Бек гючлю суннатлардандыр. Витру деп огъар айтылына, неге тюгюл, нечётный къайдада геле. Гьали бир ракаат деп айтылына витру намаз. Шо нечётный битегенге шо намаз гечени ахырында шо витру деп шогъар ат къоюлгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде халкъгъа обращаться этип айтгъан: «يا أهل القرآن أوتروا فإن الله وتر يحب الوتر». Гьей Къуран агьлюлер деген, гьей Къуран охуйгъанлар, гьей Къуранны билегенлер, сиз витру этигиз деген. Гьей бусурманлагъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта тура. Сиз витру этигиз, витру намазлар этигиз деген. Аллагьу Таала гертиден де витру деген. Витру дегенде Аллагь бир деген зат айта. Гертиден де Аллагьу Таала бир, сиз де витру этигиз деген, гертиден де Аллагь бирдир ва витруну сюедир деген Аллагь. То есть бирни, нечётный деген зат Аллагь сюе деген. О саялгъа бизин вообще яшавда любой затны юрютегенде нечётный затдан битдирсе яхшы. Намазгъа бакъгъан якъ болсун, дюнья ишибиз болсун, ахырат ишибиз болсун, бары да шо затны нечётный булан битдирсе яхшы деп алимлер де бизге гьукму чыгъаргъан шо гьадислеге гёре. Витру намазны нечик къылмагъа тарыкъ? Яс намазны вакътисинден сонг, яс намаздан сонг ва эртенги намаз болгъанчагъа къылынагъан намаз витру намаз. Гьали бизде таравигьлерде, таравигьлени битип, витру намаз къылып гетип къала. Амма тек гече ортада туруп къылма сюегенлер бар буса тагьажжудлар, башлап тагьажжудланы къылып, сонг витрундан битдирсе яхшы намаз. Шо лап яхшы къайдасы. Аллагьу Таала, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьу Таала гьакъында: «إن الله عز وجل أمدكم بصلاة وهي خير لكم من حمر النعم وهي الوتر فجعلها لكم فيما بين العشاء إلى طلوع الفجر». Гертиден де Аллагьу Таала сизге намазны берди, шолай намаздыр дей, сизге шо къызыл тюелерден де багьа, то есть сыйлы деп эсгерген. Къызыл тюелер арапланы арасында бек багьалы, бек сыйлы тюелер болгъан. Шондан да сизге сыйлы намаз берген деген. «وهي الوتر», шо витру намаз, шону тутугъуз, юрютюгюз деп бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрсете, айта. Аллагьу Таала дей сизге ону эртенги намаз болгъанча, яс намаздан сонг, яс намазда, эртенги намазда арасында берген деп эсгерген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы, къардашларым, шу витруну да янгыз таравигьлени вакътиси гелгенде, Рамазан ай гелгенде юрютюп къоймайыкъ, къаст этейик яшавубузда да, башгъа айларда шону гьар заманда да юхламай ятгъанча юрютмеге. Даже гьанафи мазгьабда бар, важип деп айтагъан сёз де бар. Гьанафиге борч йимик шо салынгъан витру намаз. Шонча да бек гючлю сюннетлеге гире, къардашларым, шуну юрютмей къоймагъа бусурман адамгъа къыйышмайдыр, юрютмеге къаст этмеге тарыкъ. Эшитген сонг, билген сонг. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «من خاف ألا يقوم آخر الليل فليوتر أوله، ومن طمع أن يقوم آخره فليوتر آخر الليل، فإن صلاة آخر الليل مشهودة وذلك أفضل». Къайсы адам къоркъса дей, гече турмай къалажакъман деп айтып тагьажжудгъа, шо яс намаздан сонг аввал вакътисинде намазны къылып ятып къалсын дей. Шо витруну къылып юхламай ятып къалсын дей. Къоркъамса тагьажжудгъа турмай къаламан деп айтып. Амма тек дамагьланагъан адам, турма сюеген адам гечени ахырына тагьажжудгъа, витруну къойсун дей артгъа. То есть тагьажжудну къылып, сонг эртенг намаз болгъанча витрумдан да битдирип, как печать салып гечеги намазлагъа, шолай битдирмеге къаст этигиз деп Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам. Асгьабаланы бирлери яссы намаздан сонг этип къоя болгъан аввал вакътисинде, бирлери буса ахыргъа къоя болгъан. Эсимде бар къайда да, Умар асгьаба, баягъы бир къатты адам болгъан, нечик биз турмай къалажакъбыз тагьажжудгъа деп айтып, оьзюн витру намазын артгъа къоя болгъан. Нечик турмай болуп къала деп, оьзю витруну артда къыла болгъан. А башгъа асгьабалар буса, я, турмай къалсакъ ким эле дагъы деп айтып, яссы намаздан сонг къылып, парахат болуп, ятып юхлап къала болгъан. Сонг да Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадисин эсгере Абу Гьурайрат. Биз билебиз, Абу Гьурайра бек ювукъ асгьабалардан болгъан Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассаламгъа, лап кёп гьадислер эшитдирген бизге. Абу Гьурайрат айта: «أوصاني خليلي بثلاث». Мени къурдашым, эй, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам магъа васият этди уьч затны дей. «صيام ثلاثة أيام من كل شهر», гьар айны ичинде уьч гюн ораза тутмакъ. Гьали гьар ай уьч гюн ораза тутмакъ. Башгъа гьадислерде бар, айны башында, ортасында, ахырында деп айтып, хотя бы уьч гюн сюннет ораза барны тутмагъа къаст этме тарыкъ гьар айда. Янгыз Ражаб ай, янгыз Шабан ай, Шаввал айлар тюгюл, бары да сыйлы айлар, бары да оьзюню гьар затны сыйлылыгъы бар. Шу гьадисге гёре гьар айны сыйлылыгъыдыр уьч гюн хотя бы ораза тутмагъа. «وركعتي الضحى», магъа Расулуллагь алейгьиссалату вассалам васият этди дагъы да шу оразадан къайры эки ракаат дугьа намаз къылмагъа. Дугьа намаздыр эртенги намаздан сонг, гюн чыкъгъан сонг, бир 15 минут ары гетип, тюш намаз болгъанча къылма ярайгъан сюннет намаз. Тоже гючленген намазлардандыр, къардашларым. Шуну къылса адам, гьатта алимлер айта, Аллагьу Таала байлыкъ да бере, рызкъысын да артдыра деп эсгерген намазлардан. Сонг да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам уьчюнчю васияты магъа дей: «وأن أوتر قبل أن أرقد», витру намазны къылып, сонг юхлама ят деп магъа васият этди Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассалам бир-бир асгьабалагъа ятгъанча эт деген, бирлерине къоркъмаймысагъыз, турабыз деп айтамысагъыз, сонг этигиз деген. Эркин, къардашларым, сюйсегиз башында этмеге ярай яссы намаздан сонг, сюйсегиз гече тагьажжудлагъа тургъанда ярай. Лап минимальный витру намаз бир ракаат. Бир ракаат. Амма тек карагьат деп эсгере алимлер, биринден ограничиваться этмеге. Минимальный тайпасы да, яхшы къайдасы, уьч ракаат къыласан. То есть эки ракаат витру, сонг дагъы да бир ракаат витру. Бизде шу таравигьлерде этеген йимик. Амма тек дагъы да кёп этме сюемен деймисен, беш ракаат этесен, яда буса етти ракаат этесен, яда тогъуз, яда 11. Шу 11 максимальный деп эсгерген бизин шафии мазгьабда алимлер. То есть 11 ракаат дегенде эки, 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 ахырынчы 11-нчи ракаатны бир ракаат этип битдирип къоясан. Шу витруну къылагъан къайдасы. Сонг да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дагъы да гьадиси шу витруну гьакъындан: «الوتر حق على كل مسلم». Витру намаз гьар бусурман адамгъа шариатда салынгъан намаздыр дей. Суннат, гючлю суннатгъа гире. «فمن أحب أن يوتر بخمس فليفعل». Къайсы адам сюйсе беш ракаат къылсын дей. Экешер, ахырынчы бир. Сюйген адам дей уьчню къылсын дей. Ва сюйген адам дей бир ракаатдан къылсын дей. Главный шу витру намаз къылынгъан кюйде, къардашлар. Шу суннатны тутмагъа къаст этейик. Иншааллагь, ахыратыбызгъа пайдалы болажакъ ва башгъа суннат намазланы да, конечно. Сонг дагъы да жамаатсыз отдельно къылынагъан суннат намазлардыр. Намаз булан, борч намаз булан байлавлу тюгюл, тагьажжуд намазлар. Тагьажжуд намазлар гьакъындан Аллагьу Таала Къуранда айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا». صدق الله العظيم. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала айта: «Гече вакътиде сен тагьажжудгъа тур, тагьажжуд къыл, — дей, — Аллагьу Таала сагъа дагъы да артыкъ, шо борчлардан къайры артыкъ зувабын береген кюйде. Аллагьу Таала сагъа шону яхшылыгъындан макъам Магьмудну берермикен деп умут этип къыл», — деп эсгерген Аллагьу Таала. Макъам Магьмуд, барыбыз да билебиз, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассаламны къыямат гюн шафааты савлай халкъгъа. Шо Аллагьу Таала сагъа шону бережек деп айтып, шону сен къыл деп айтып, тагьажжудну буюра Аллагьу Таала. Аллагьу Таала Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа буюргъан сонг, бизин умметге де, къардашлар, о уьлгюдюр Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассаламдан алмагъа ону и юрютмеге шону. Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассаламгъа асгьабалар сорагъан болгъан: «Къайсы намаз, أي الصلاة أفضل بعد المكتوبة? Къайсы намаз сыйлыдыр, борч намазлардан сонг къайсы намаз сыйлыдыр?» — дегенде, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Гече вакъти къылынагъан, бар халкъ юхлайгъанда, гечени ортасында къылынагъан намаз, ай, тагьажжуд намаз сыйлыдыр борч намазлардан сонг», — деп эсгерген Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассалам. Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызгъа да тавфикъ берсин гечени пайдагъа къолламагъа. Гьатта къыш вакътиде алимлени сёзлери де бар. Къыш вакъти дей, как адамны гъаниматы дей, как трофейи дей. Гюндюз вакъти оразагъа енгил, оразаны тутмагъа енгил. Неге? Неге тюгюл гюн къысгъа. Гече де узакъдыр, ибадатлар этмеге, намазлар этмеге яхшыдыр дей. Гече тагьажжудгъа турмайбыз деп айтамса, хотя бы шу гечени биз ибадатдан оьтгермеге къаст этмеге тарыкъбыз. Заманында ятмаймысакъ да, хотя бы шу ятмайгъан заманыбыз сама ибадатдан гетдирип, шу тагьажжудну орнундан болагъан кюйде. Бир-бир алимлер гечелер юхламай къала болгъан, бир-бир асгьабалар гечелер юхламай къала болгъан, бирлери, наоборот, заманында ятып зат эте болгъан, но лап яхшысы адам заманында ятып, тагьажжудлагъа туруп, тагьажжудланы къылса, шосу, иншааллагь, яхшыдыр шогъар. Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызгъа да насип этсин, тавфикъ берсин тагьажжудлагъа турмагъа, я Аллагь. Сонг да дугьа намазлагъа гелейик. Дугьа намаз дегенде, шо эртенг намазны вакътиси гелип, гюн чыкъгъан сонг, эртенг намазны вакътиси де битип, гюн чыкъгъан сонг 15 минутлар гетип, шону къылса лап яхшы заманыдыр. Минимальный эки ракаат. Минимальный эки ракаат, максимальный къылагъаны сегиз ракаат деп эсгере. Гьадис бар, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассалам صلى يوم الفتح سبحة الضحى ثماني ركعات ويسلم من كل ركعتين. Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассалам Макканы алгъан заман сегиз ракаат дугьа намаз къылды дей, гьар эки ракаатдан сонг салам бере эди. Ай, экешер, экешер къылып, сегизни къылгъан. Амма тек экини къылып къойса да, эки ракаат къылып къойса да, шо да таманлыкъ эте. Шо баракат, рызкъысын артдырагъан намаз деп алимлер эсгере дагъы китапларда, шогъар да къаст этмеге тарыкъ. Сонг гелейик, дагъы да бир суннат намаз бар. Бизин заманда хас окъда эсиме геле, юрютсек яхшыдыр деп айтып, истихар намаз. Истихар намаз не намаздыр, къардашлар? Адам эки ишни арасындагъы заман, ядамса шуну этейми яда этмейми, шу ишге тюшейми яда тюшмейми, шу зат болсун, болмасын деген заман, шу шеклиги бар заман, англамай къайсы якъгъа авагъанны, шо намазны къылса яхшыдыр. Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассалам оьзю гьадисинде, токъташылгъан, имам Бухари гелтиреген гьадисде эсгерген. إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة ثم ليقل اللهم إني أستخيرك بعلمك деп создуруп, шуну дальше ахырда бар гьадисни. Маънасы, сизин бир ишигиз болса, англап болмайгъан, этейим шону, этмейим деп айтып, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, эки ракаат намаз къылыгъыз дей, сонг айтыгъыз дей. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك деп уллу дуасы бар. Уллу дегени олай бек де уллу да тюгюл, арапча билегенлер арив охуса, билмейгенлер де орусча да транскрипциясы бар. Шуну юрютсе, къардашларым, иншааллагь, яхшы болажакъ. Валлагь, шу машинни алайым, алмайым, ядамса шу ишге тюшейим, тюшмейим деп айтып, шеклиги бар адамны, бажармай тура. Шуну этсе, иншааллагь, алимлер айта, Аллагьу Таала юрегине шону, шо ишни салажакъ дей. Шону этмеге яхшымы яда яхшы тюгюлмю, адам юрегине шо бир, нечик айта, мотивация йимик зат болажакъ дей, шону этмеге, юрютмеге. Эгер де яхшымса. Яхшы тюгюлмюсе, Аллагьу Таала шону юрегинден шо ишни тайдырып къояжакъ дей. Бу намазны этеген кюй, билме сюегенлер бармыса, мен ният этдим эки ракаат истихар намаз къылмагъа, суннат, Аллагьу акбар деп намазгъа гирежек. Биринчи ракаатдан сонг желательно охумагъа «Къул я айюгьал кафирун» сураны билегенлер, билмегенлер «Къулгьуну» охуп къоя. Экинчи ракаатда да «Къулгьуну». Билегенлер биринчи ракаат «Къул я айюгьал кафирун» сураны охужакъ, экинчи ракаатда «Къулгьуну». Билмегенлер экисине де «Къулгьуну» охуп битдирип къойса да ярай. Шо намазны битген сонг, шу гьадисде эсгереген дуаны охусагъыз, сонг Аллагьу Таала оьзюгюзню англап болмайгъан ишигизни тилесегиз, иншааллагь, Аллагьу Таала юрегигизге шо ишни салажакъ. Яхшымса салажакъ, яхшы тюгюлмюсе сизин ахыратыгъызгъа да, дюньягъызгъа да Аллагь шону юрегигизден тайдыражакъ. Сонг да суннат намазлар бар, дагъы да жамаатынан къылмагъа яхшыдыр. О да байрам намазлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бек макътап эсгерген байрам намазларында. Бизин Рамазан ай, гележек Рамазан айны таравигь намазлары. Сонг да бизде юрюлмей къала о, бир-бир юртларда юрюле деп де айта. Салатул кусуф вал хусуф. Бир-бирде шо затмение болгъанда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек гючлю юрютген намазлар бу да. Гюн, ну, затмение солнца и луны деп айта, къумукъча нечик бола? Гюн тутулгъан, ай тутулгъан. Ай тутулгъан, гюн тутулгъан деп, шо намазлар да суннатгъа гире. Сонг да янгур, къургъакълыкъ болгъанда, бек къургъакълыкълар болса, халкъны 3 гюн, 4 гюн ораза тутдуруп, дёртюнчю гюн ораза тутгъан къайсы да, халкъ бары да чыгъып, авлакъгъа къылагъан намазлар да бар. Но, альгьамдулиллагь, Аллагьгъа шюкюр, бизде узакъ да къалмай, къургъакълыкъ болмай. Аллагьгъа шюкюр, бизде бу зат бар. Амма тек болса да, шуну юрютсе, шу да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гёрсетилген ёл. Шу суннат намазлар бар. Барын да эсгермей къояйым, узакъ болмайын къайда. Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызгъа да насип этсин суннат намазланы юрютмеге, борчлардан къайры да шону да юрютмеге. Ахыратыбызгъа борчлар бизин бойнубуздан, намусубуз тайгъанда йимик, то есть намусдан бир къутулагъанда йимик, а бизин суннат намазлар буса бизин ахыратыбызгъа бир дополнительный багаж. Биз шоланы юрютсек, иншааллагь, ахыратыбызгъа женнетлеге, бизге даражалагъа уллу насип бар. Аллагь барыбызгъа да тавфикъ берсин. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.